Mwancho mligeri wa INKA TV nebire biyante tenkwari na karibu ime yo murubiri wago anchete murubiri na konyo yomino karoche konyo yomino karemoyo mwancho mligeri nigo twatarire ase omochugusi gose toikire mpaka sensemo yetago igari ase servano sosora manye kwa nere MP ye area yiga tokanda mpaka ase kinyero yo kunga nyakeyo Igo twase kinyoro kugunya nyakeyo twanyoro mongwano yomo ate tukwereze story yae nere nakiabeire kagochande kandi mokonyi kiaratake ayomugusi omokonye nyono naki ayenaye omusamari omuya orakonye konyo yomino karemoyo Little Mancho Morieri, the Biamona singing Chowa to Ikiri around 29 point something subscribers in my YouTube. Tingo eba kwa tenam biamono ko chakane video tenam biamono tinya sago sen asebire ko ebire bike kurboniga nintake to kwana yema seyemo amo no mungwana gaiga stebire taria ndeli mbuya wankonya kinde moyo elinde naye boigo nyasaye nako ninambiamono amo nchigaiga nindamo nendu yana gaiga ntetaitambulisha mbeleta yante na kia kurukwa Samari na jeno ndiri Boniface. No nyake. Naga westi saransa nonka. Iga nonka. Okay. Kero kende ndo cheno bwateme bwachoga iga. Kero kende tena maana na ajali kwanya urate na ko iburutu iga. No twa mugano musina na ki yare mbaka igikira muna ireiga. Nei burutu kinda iga. Wena ringe biya. Lakini kare geto mwaka 2020 na are kurukurio siri year 2020 last year muti nyuko mina kabiri na jitu no musani na ujirio siri gotara pero twakora gotara kurio siri abo tokwera na gochanka ayine pigipigi yo mungwane geto angense itonkaiga no mo pastare togachaka nde sabari kurio siri gocha tore biya to kama chengo snari machengo mata to tumune gari ya kitoko bakuti ari kuva tikipipi ya ringa busibwito ya nya ringa busibwaye entore ko bakuwito ko ya to gutira kuru machengo so gato tume gari yo igatame kana police twanya wada chinchali tukaina abunige to kogoro tukairu na gitari ya Onyamora general maiga otarabu ne kokoro wateban kwa kwenda kwa ringe mwachite ko tara no murandia aya murandi na manyora njira kumnyora njira yo siri ka gasoka igai kwa ringe eruti yao no era ringe eruti yao bonere okaikachinga gichukana nanko kanyoro musamari umuyanera akubugori ne pikipi wa Senegal ne pikipi bono turinjira bose yes kimwe kanjira egari kabaka egatwaka machengo gatutuma kurbosio omo pastor na umietere guse na umiete wana karato tumutune gari yu erana rochakante nga ka ori serious mono erana no umiete iliso ya endi sarigete baka sai no korna bekere chuma all right oyumutinyi kyo yumutinyi last year mutinyi kyo kwanyota accident uko mina kabere kitariki 13 13 yange Sunday yango na Sunday igo kokoro pastor ne kansa inkorwa echira kana ringe no Mong'ina era ki Mong'ina kana akora kure bintu akataka akora akobe bintu abate ko chanka machi kumui all right okay bono mwanyo accident ya mwatwomiru
bachire nyagitari kerokende gose mungwana munyene gari nere uchire mpaka se police station kuroro twa tumetu monsa bo twa bere to aba ngwana bichi pikipiki kora runde pingu ko nange pikipiki amaega wakataka kotokonya utwire nyagitari lakini kanyarikana na injenga sibo gasinyi kombe kana ne pikipiki koro lakini ga nere ya chete probox wakatokonya wakatuiki Nyamarambe general wakatukara nyagitari ne development wakatukana tukaganda paka tabaka bona ga no twiki ukuru monto obeku kando asi aya muno murandi chama no murandi wana kuru after tabaka bakata mbago to ruali bakadrifa uji general naga siba uturifa uji muti strike ya rengi tukagenda rende tukajana kanya strike tukagenda ramu tindwa jiri bakachaka manga munyagitari usiwa mogata iyo binte vinge atifoji dire ngono kurugabu nkerani guchanga masinga nchona ya kirentu kyangire kyasinyire bona kanera na guchanga ngaikanka ngate mambi yaye ngabuki ngende twende nyagitari lakini kanyarikana munyo nyagitari na oro bwe kenyeji orandwaje agachaka ikanka agateba na bakunyara akataka kungura nakanya kungura chirende ngatwaro kugena kuwenande lakini chitinde bia kerokende my brother insachini nakuboli swali oyole nerenga umunyagitari wekenyeji maybe sachina bala toleke clear turamaena ngoyo oyo bono inje so far na manyite karona umia nalia naitwa manyana nere keraretwa bono inche korengana buna matuka itwa berete nera ibuna nyakungura gocha na metino munyagitari lakini tayi muganga tayi munyamusira all right kera kungura eka mutinyu kabire webono ro mwako 2021 mwako yebo mwako asna rairense aga kanyimo kikurunsabu ante vinja akakora masoesi munyagitari oyo kana akora masoesi wiki ya machu wiki bere to ikomutinyu gatatu nkagende nyagitari ya loyo gotoka rongo mate Senge njuna maitenga na kimbunegete yes na kirwa tangana nkaganda njiko rexley kana iko ro 6 day nkanyore epati emba mugane abwa sinare kunguru igaite ineiga atwerera ine ngera na gochanga mwakire simi kamatebi guna nanda nyagita ayuna nanyora akantebi na bakonyara nande gokoraki kunyira ni biya nanda akangura abu gopa kumutinyo kanaiga kero kunguru usikero kuachite nyagitari okanyoranga ekere no bunegete ekintu kya to gachoro munyagitari oyo nde gocha komutebi oyo munyagitari one chibeso tabwate ose maybe the difference eri kwa roche na oyo nyakongura na babatari ko bwa maybe nyagitari yenyen ono kungura nje na maitenga na bafadali gose na be boronge engakiye yugo na ari shugurikerwa ina shugurike no bure muri buchi bese Bwari ikagera bono yagacha karangirwa okay igo mono motate negento ekerenge kene chibese starengo chisaine or at least oyo nanya le kurusia mu mivu yaga monchumurieri ngete na kuigwire beko monyene nga egente kene kyagerete mpaka boniga my brother boniga ari chinyimbe chiga na Senge nchonga tabwate beserie mu isaine na inchirango konyoliga monchumurieri na ayo musamaria okurire clip keboniga okurira se TV yao asesimi yao andonsia sora nyore amangana yiga neba YouTube ose Facebook mbu yao konyo mino kare moyo woniga ni yao tabanga eginto kiagerete tanyora bokonyo banyagitari tiango tabana rende kera korito kumanya mangana ayo what process airete na nyagitari kiachire apart from ya chiete na nyagitari kiyiga achire nande matokyo kiba ko motebigo seninki bagotebigo batakire gukora my brother
Bono kwa chile kuangeleza na wachile mpaka sinya gitari ere gali rongo. Kwa rongo kwa chile gaiga gitari yo iga ogokoreire nande oteri na wakunyara gukurenja maugabo amugabe buya angire. Bono kanga na kiki aba nande neira na nyagitari rongo nande rongo nande na kutsile kende ya kabiri na chana kero kibaka kora gosena kwa wende buya kora nande mna ntete usilia iranye ikanyare kana nande ndire na sina wali kwa tuna yarenge kurabu nkaganda nyagitari ya tenwek like tenwek kakora na ba ntete nka registration tukakora bagantuma 6 le kana quickly kanyora kaniri wali ani yetene 5 inches 5 inches yetene 5 inches itakere ko ba straight lakini getana yerika 5 inches bono karo nda yetene 5 inches akantebi chiba soko weka ime deposit 150 umanya kurwari 150,000 ngakichi na chipate tokachanga Mong'ina kaimuki kuru kiombe mamo mtaka ndake muke kiombe kwa 150 echo tukaganda tukachibeka nyagitari tuachibe kororo bakanga chitariki nkagendo kana gendo rorongaika mwachete Monday mambiaye nge Tuesday na kaniro koru surgery munyagitari uchi nkora akakana ataba 6 leyeke igorasi hip joint ga ndoro chekira kinkero lakini ase x-ray ngiri kworo kina kikere buya ono iko ende scan nkagende scan ende scan ayanyara kana kantaku akorete kurende aga tikete simine ni bwate ebicheyo ono kera yanyara kana iko bagante bitori kurwari uko ndo kurwari ga bwa sobune kete mata so to chobekere chuma totie kurugora tuchaka kurugora bono ande bone michande ndi ande achi ya mentri michande apart from eli uga bono bagantebi igora asenge njoka ntaku ntoka bwate sinye gitari itoga aka bolla kutumine kinye gitari aka kuruku bagantebi kuiko beke chibese oza no kare gaiga okay abuna scan roje akare gaiga akarati abo bona se muno ga se kwa kibiyaniga ako ebole go join okogoroko hipo yiga amona west igorabo okay bona bagantebi okoru surgery to abangete oika obeke chibese toja gukurwari kuro guchinsa asenge jona tukurwari ga nega sia busatura kare uri munyagitari chibese irenga bagantebi ukambeke deposit ya 500,000 igo kwara abekire 150 igo tande bochi bachite ka kuri 150 jetanga around 350,000 bona ngakechi na wata secho bona nani nyagitari ne osaka nere busy jida yange ndenga iwani sidiga saa 4 ga saa 5 nkanyore discharge asenje basanchiyo na temete kwa na barabunga ya mo ntiga mo kanya kondwari nende na tembe na achire na nsinini bakante byaya kanta kuntu bwa nyegitari to ga tukurusi isiko bona isikati medisiko kiba isiko yense bare kurusi ose nyegitari ende ngaba ochikora ko bona ikasinya kare yasinya nkere na gochanga kare na gochanga bona bakante chiba se Jones echikoba 700 hip joint wala 500 agore kwende iwo 300 hip joint ibona alafu nande bankore na surgery eyo alafu naga na bankore ni yo mbekiru ne chuma elia kaida bona elia kwa maiti elia na maiti bona bandi chiba se Jones ga beka toto isile 700 na bona kurugabo ngasinyuna kingokora ngabo ga discharge kurunya gitari asinjo chibasa ingachanga atemne kanya kuyo bakon tindaikera right mwancho muri ngete na noga tukubati story ya Ondeli Boniface ni batanga otemire sana kuirwanira lindera nyoro bokonyi mamumu abakagenda akarigi chibesokorwa sikiombe ilinde airo mwana oe arwa runya gitari gari tenwek korende egeganga
obuliri buli abwete na bwo gose ase liugali na bwate mechando yonchokira ndi abene ente ngao kibwate mechando ente bwate mechando ni hiprol you call it a hiprol ose hip ball egento kirio kubwata okogoro amo ne okay lower part and the upper part ine nota ko musamari umuya nonye na masabuka na bakonyara gokonya inde konye familia iga na banyare konyoro mutimuko oyoro mya Sengencho chibesa batete bonigire nde omungwana Boniface anyare gotara chire chishiringi actually 700,000 na tukujibeka na million, that's 0.7 million shillings chitakeire elinde omungwana Boniface anyare konyara obokonyi uso banya elinde anyare konyara gotara omunyokera INKA TV batabaya yaba mto ndoto INKA TV na omukonyara gonkonya Sengencho tali mu mwakonyire tali kabiri mwakonyire kore ndi tikatoka ndamo ne story tore una na ki ngaiga na ndenga ibaikire Boniface kero kwa igete nyagitari bagote bono yaya wiko discharged oyende nkori gichibesa wekirenga amu mivungo twaro uri bono kana we discharge na kumete sana na cyane ta Sengencho asi bawo discharge uchi basate politiki tiyo ngatwaro kukana no kondwa bandu wayi ntikara nyagitari yabo lakini kasinya bagante te konyarekana kana chitenga wega ne challenge nero kuronko nginko ngati korbede ko ngati kore sana ono challenge nero yokonyora chibesech takinto bangito mochango no koretu jango kore last week this day lakini bagachangite chibesi chinke asiringane chitarakorake chitarekirana karokende irenge chigota kire irinde inkire irenge chikwachangete irenge chigota kire konyora irinde omaiko genda gutenwe kuchogoreru okubaru kugoko korose kuguru kwao wana bachangite silengi charenge 1090 okurusi expenses irende bintu makonda yes ibintu byonspi chiko makonda whatever get 85 iko so far bado no bwate egetire kenene sana all right kerokende ni mendo chano you are old enough kerokende gaskwa ngokora ngaski kwa ngokora okay yo gasna kwa no Burundi bapara boda boda lakini negete ngarati ke kora rundi kuna rati yangi metienyi bitajimake yangi tano hiyo all right mancho murieli niga gosabu nanyo ko bwateli yanda ndelyonsi ya konyo mungwana Boniface kogenda nya gitari nera chikonyora bokonyu bwae asinchirerenge kega niga abwata matamanio sabwate ekerenganga nere tango natara tango ngwatara ogenda asena ibiasara bya okoregasi ya unakuwa ngokora kirukende umwana ukare ngora se family nje nicho mana ayo monene okay nayo monene mbarenga mure torabane muri bane you being the first one yeah kirukende imekire ngo what 28 you're 28 years old okay moncho umurigeri no kwigure nga nigabote miaka 28 na niga gusaba ka gosaranga ayekura twali yanda lyo ko mukonye mwali baganere endene anyare gotara kirokende lisona kuboli lyo mweli gosego chiria ka rusira to cho mwelio niringa nkwa igete nyagitari yiga tenwek kirokende nkwa bereste what is your home background mba kuigwet nyagitari ya tenwek na stenka nyoro ni waje procedure chai abantu kumra na babo kumra abantu angachi group angenya iyo umwana ne kula cell reception after kula cell reception yoto mu aso chuwa kana chiwa sage chanya note to kurwari kurugabu ngatuma 6 lay kula 6 lay nkera na uja somu nyagitari wono uchite kundigere uchite konta ibona mangana kamwera sagante binjira teyo turagokonye
unless andata waisube kichibes igorioka ilioka. all right okay kerokende nimetega ni gonda se constituency ya Silvano Sosoro nere MP no gaiga kerokende mwakwane na MP uyugo kuse Osoro na maite keskia wachiro bisiai wakwane kende Mheshimiwa Silvanos na temle kumubwati na temle kumuikera kerona reko bango muchango uyu abantu mbarora bana tumita kobe kadi bakonya ofisi ya CDF reko ofisi ya CDF abantu abantanya toro bafanyikazi mbamwete nambo uyu natumite nambe yiba gateba na toko kore follow up tukubuli naki yekire tuakote follow up paka kitukuli muchango lakini response te yarueto ikono muchango tarueti tarueti timetie osamangana ya tamuikirete lakini kadi yari gete ofisi ya kadi yake office bono kero kadi yeka tinje tukukumoya nande wiki yarete wiki tore yes na yete office ni yete office kororo kajingana CDF manager teyo mo yo ngo gatebyo sokira kayo atera kina tukumo yo tuangenera ate tumwakire simi tukumwakire simi agateba uiriro mwane skuru ono tenyari kaniti tumira ne manager yo lakini ande na tigete appointment yo ni kumworokoro mheshimiwa na washanere all right kerokende onye yabira kungwikera omweshimwa nimetera nabwatamangana makung wasina bwatamangana mange ase ward kerokende waikereire MC Evans somebody Evans ako Evans mukoro kerokende na metamangana aya omweshimwa Evans mukoro na metamangana aya sana ande twabere gago tukwana nere ino mochango narengo na chitere personally the month atmete na rute gatoro kia all right igo omong twego taikera omweshimiwa my good friend by the way omweshimiwa Osoro this one I'm addressing to mheshimiwa Osoro you're my friend by the way Kyaberenga tora ikeria ose toranyora report yiga nimete buna report ngo ikerere cyane ngo ndase kinyoro kiao kitori gotene ndase angene kinyoro kiao nkaba se word yao nko gosorona ko gotebinga kiranyarikane nabo kondigia goserigia omungwano yoiga erinde nae urobo konyu bwao gochi ase nkiyiga gocha se family yiga ya ondeli gose asomo ngwana go Boniface himself nabo na korom na oraro mweshimiwa na kiora anyare ko ikere family iganero orabatinya mariga kegera abantu abana bao magotara tabe kiwatagete ndochegega Tenwek hospital eri city eri rigori yakanire 20th April 2021 naliyo kanete ndochega chibesa chia chinche chiechwana stinelia kiria tukokiria gento keke maybe you can explain to me eriga ina kanete chibesa akebono kwende shida nere ya tugete samarieta iga wani yana kanete chibesa ngeti oigo talieli amajeta abete shida iga baige tondieki ono tokanda go change ku ondeli okay one chibesa na jina bitu 150 na chichotege 150 chiga jina bitu 150 bakamenya kurusani matukai na vere to gatatu balance nere 127 igo no kobe kuliko betega ali steering ko wakani balengi igo steering chiri 150 bono ime igo chiri 127 ime okay igo watakiri ko chokore ru operation no chedeki kianda date of admission anachukua beta admitted na jina beta admitted okay category okay binti gati ngonya ku understand lakini abondo chikaiga ndo chikaiga deposit of 500,000 700,000 obona na chechi na chechi abona lakini toto chotakire 700 plus minus expenses choko ndo kuchi Tenwek
na bintu binde bingi si expenses yo kwa jitunwe kyabo baka abantu bamanyinga mbagana iryo bibe biri kando no operation yoka 7 no operation yoka amanyinga bado still tagaramia moncho mulireli maigantara mwali baga agukwanira be komonyene anara masakara akokimnekene mungwana nigo ndimo Boniface niga bwate uburobo ngatege tobo konye kurwa setuli twensi buno mugusi andonsa twabeta onye cyahukunire nabokorera na kyora konye gocha sumu cyoyo osaucha Senge yiga ya mwabo Boniface onderi ose asumochi wonderi so Boniface onderi bichanga tigango libageliga endo kwane amo nabalieli bia sana minto ko bakwani bwirire bia buna moigore njono nderi Boniface na vere yinko unkumia matuka mage sana ni meeting koru December paka wonega ni meeting yange 6 ya na bate yinkumuneka nukumuna na abonete na vere siri kurmaga intake yobo konye kwichwesa ntibega tingo nyara ku list wa sikitake 700,000 wasaba kwane silingi yao isano chiao ntibe chamana mona gocha so gumabwana nonyana masabonaro na mo mukombeka timbwa timangana mangenda akwana utatiwa wasaba konye bweka. All right, asante sana mbia mono Boniface na inchi on behalf of INKA TV kuringima hiramaga ye camera then Makinight amona abanda abangintanyare ukwana on behalf of Dudus amo Elisa Serienka totena mbia mono asenyencho okonya gutubwatia kurwa sebi wango cha sebi wango binde ntobe tokoba amo asekirebiro kurende mwanchumo liye tobe tokoba off for a long time kurende mwantonira senyencho nto atwara manganara mange. I lost my mother, and thank you so much, by the way, fans. Singing Joe, you did well. You supported me, sama sabo financially. Ndienya saba seseni sana. Mungu awabariki sana. At the same time, endu gana ya dudu sana na setumosko mwa. Nambia mwana singing support mwaru ya sama sabo na kendi yonskeli mwaru. Wali mwegete 1-on-1 guikororo. Mbia mwana tienya saba seni. Kiagera now we are back. Tienya saba seni. Nambia mwana singing Joe watu mwato ikiri almost 30,000 subscribers. God bless you. Till next time. Inyora tuiba kusubscribe. Tuiba kabisa kusubscribe. Ukisubscribe tunaenda mbali. Igentokende mwanchumo lirali konye yomino kare moyo. Aina yomo Samaria Nyasaye atumire. Till next time, bye bye.